Aprangsi KARDOM kadukawe la Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen pinia bangka nilinali to mafan Karbi Anglong arlo kiklang Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini ponekpo lapen kwan ansi la apus kidoma kosonsi ka planning ma la so APHUTHAK sin nangli tum phan nili LABANGSO video long nang than pachini ponekpo lapen nangli tum stame LABANGSO YouTube channel long nang kahomri milang polteka chingon pen subscribe ikon lapen adung hestame belar jan thekloi hodak stame nangli tum berek denon lalo pulte monon pinili ajada sonle LABANGSO YouTube channel long upload stame nangli tum kilong da prangin lapen kachini da prangin fanlo tangte pada depen pen mate pathiek pen LABANGSO video APHUTHAK le lang polonang lapen chethan polonang tum stamela screen along thek ponlong ikpo office of the headmaster secretary Bukulia English medium higher secondary school lapen dak Bukulia 782482 lapen Karbi Anglong nalitum la screen along lang ponigon lapen ladak stamen nalitum theklong la advertisement alolo lapen dak ketok bangala son lo the certain reservation lapen mama si nalitum Ning Kehang abang pho bang pitum jogduni pulote application ke start poren ki dam tanga cheklo January 29 pensi dak cheng pono lapenon ki jut bank la LABANGSO cheklo 3 ansi last der lo 3 pm jo la ansi last der lo lapendak interview and poni bank 11 LABANGSO cheklo 11 February 2023 11 am malam se nali tumhan la invite interview bang and lapenon dak qualify dia ekta la Voreng Awarsai mate vacancies APHUTHAK le daglang polonang art stream posts are given below la art stream tum halo la pen dak number 1 ong do English subject pan ingsi nai ingsi post dak bang qualification bang MA pass nai la pen salary bang dak fix si pipan post 16200 la pen number 2 long alternative English LABANGSO post panta dak kacharli ang deng bang MA pass nang pola pen number of post bang tada ingsi do la pen salary bang ke ingsi verlo 16200 la som dak thak se dak economic subject afan dak ingsi do dak ta MA pass nang pola pen dak ta salary bang 16200 la som dak thak si dak education panta ingsi do dak ta salary ingsi verlo la pen political science LABANGSO post dak ingsi do dak ta kachar lang ding bang MA pass nai na pen salary bang ta dak ingsi verlo 16200 lo fix lo la bang ke kam ta kam kilo la pen kom jum ta jum chelo yo rumu bang ke la pen number 6 long lang polo ta history apan ta dak MA pass nai kachar lang ding bang ke la number of post bang ta ingsi do na pen salary bang ta ingsi verlo la pen number 7 long lang polo polo ta dak logic philosophy apan dak ingsi do dak kachar lang ding bang MA pass nai la pen salary bang ingsi verlo la pen geography fanta dak MA pass nai kachar lang ding dak ta ingsi do la pen salary bang ta ingsi verlo la pen hindi subject fanta dak MA pass nang po dak ta ingsi post do salary bang 16200 lo la pen SMS subject apan dak MA pass nang po dak kachar lang ding bang ke la dak ta ingsi do la pen 16200 lo salary bang ke pen number 11 lambang librarian dak bang BL acid la pass ki untang abang pumat abang hinang po dak setame ingsi da post do la pen salary bang dak jum chat 14000 an pipon po la ta fix lo la pen dak librarian barrier dak ta it's SS ke pas tang abang pumat abang hinang po dak ta ingsi do la pen salary bang dak 8000 si pipon po la son thak thak si dak number 14 long pion apan ta dak SSLC pas nang po pion posong ta dak ingsi do la pen salary bang 8000 la ta fix lo la pen grade 4 along la 15 number long ta dak SSLC pas nang po dak ta ingsi do la pen salary bang dak 8000 an nang litum long pon ikpo la pen puthot dak lang pon thula nang science stream atuma phan banglo la bang ke science stream along bang dak number 1 along bang physics apan dak MSc pass nang po la pen dak ta ingsi posto la pen salary bang ta ingsi velo 16200 la pen chemistry subject panta dak ingsi do la pen kachar liang ding bang MSc la ta pass nang po la pen salary bang ta dak fix lo 16000
lapen mathematics panta dak MSc pas nang po lapen number of post panta da ingsi do lapen salary bang ingsi verlo lapen botany panta da number 4 on botany subject panta dak MSc pas nang po lapen 16,000 lo lapen geology subject panta dak number 5 na nitum teglong igi MSc pas nai dak ta ingsi do lapen salary bang ingsi verlo lapen English subject apan MA pas nai labangke dakte ingsi aposto 16,200 lo salary bangke putho dak number 7 lo alternative English apan mate alti English apan ta dak ingsi nai dakte MA pas nang pola pen salary bang ta dak 16,200 lo dapen number 8 along demonstrator physics labang sodium BSc pas nang po dapen post bang ingsi do lapen salary bang da 14,000 asap so jum ikchar lata dak nalitum jogdun iktame dapen number 9 ong lang polo de demonstrator chemistry dak BSc pas nang po dak ta ingsi ved do post lapang ta salary bang ingsi ved lo asan dak ta sidak biology lapen zoology la number 10 11 long anta ingsi ved lo nalitum lang pon igon lapen number 12 along bang ta LDA labang so asa aposta dak ingsi do lapen kachar lang deng bang BA pas nai lapen PGDC ta complete nang po lapen dak 10,000 ancillary people po lapen number 13 along LAB lab barrier dak ta ingsi do labang sodium SS ke pas nang abang pumate abang pinang po lapen dak ta 8,000 ancillary bang fix lo dak claiming hang tum labang sodium ta nalitum jogdon iktame lapen number 14 long lab barrier lapen lason tak sidak 16 an bang lab barrier yang sila dak pen kachar lang deng teng si vet nang po lapen sab kadu ka velong teng sing sia pusto nalitum lang igon lapen number 17 along puthot da grade 4 bang ke class 10 pasan ta chok na dak salary bang 8,000 nalitum long pon ikpo labang sodium ingsido lapen grade 4 night chukidar dak ta class 10 pass nai lapen dak ta ingsi pusto lapen salary bang 8,000 fix pon igla lasi dak pena ana post nalitum theglong igi dak 18 do lapen athak bang science stream along bang 18 ando lapen arts stream along bang dak 15 ando lasi nalitum pena ana post do lapen kachar liang deng kido uotum nalitum jogdon igi te jogdon ik tame lapen ki jogdon nai adim labang ke nalitum labang so school along si mate labang so address along si home redam ilang po address labang ke nilin nang than pachini pon ekpo Bukulia English Medium High School labang sodium sinalitum dam iknang po mate Bukulia English Medium Higher Secondary School labang sodium nalitum dam pen documents verification dam iknang po ngalo lapen da subject teacher general request nalitum lang po ngon lapen interview lahi huita nalitum hanhang ikpo lada contact number nalitum ngasi contact number nalitum dak screen along kipi pon do igi nalitum la contact number bangke galabang sodim call pen stamen nalitum kardak alam chining tung polte call ik penalitum arju ik tameng sonsonia lam da penalitum jong si komane ka apply dunia abang fu mate abang video polte prabjen pen apply dun igol da por bang da sab so kom ik hoila si dia ik thanili la pena prang mana pipon thekte dalo themani li kapra si pipon ronglo la si non bang ta por dolang ani sivet ni niwes tamela sinang litum jogdon paprap igot tangte pinya video long bang nili la check penalitum han na piklang pon iglo lasi dome thakme ka do kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang rado an pans tame nilhen pen KARDOM